Harap-harapku berubah selalu. Pernah ku ingin jadi tumbuhan liar, bebas merambat kemana ku mau. Perindu bebas memetik bunga yang rimbun dedaunannya naungi siapa-siapa. Hamba sahaya hingga pemilik kuasa. Pernah pula ku berangan-angan jadi bunga dalam jambangan, tak disentuh sembarang tangan. Dipetik daun layu sebelum angin terbangkan. Dipindah-pindahkan hati-hati demi estetika ruangan. Dibelai lembut tangan halus sang tuan. Di dalam buku-bukuku, fiksi, juga non-fiksi, banyak kusimpan tentang kamu, juga tentang kita. Entah kamu tahu atau tidak tentang ini, begitu hati-hati kususun kata-katanya, agar bisa menggambarkanmu dengan pasti. Sepasti cinta yang tertuang saat kurangkai kata yang nyata. Kamu adalah rindu yang kudatangi selalu. Meski ketidakpastian, belum bisa kusemukakan. Entah hingga kapan. Aku ingin menyihirmu menjadi batu. Bisa kutata, bisa kupalu semau-mauku. Aku ingin menyihirmu menjadi puisi biru. Bisa ku nyanyikan sepenuh syahdu semau nada-nadaku. Aku ingin menyihirmu menjadi rindu. Bisa ku ramu dalam pilu sesuka mimpi-mimpiku. Misi, Mbak. Kamu yang kemarin kan ya? Oh iya. Oh ya udah, aku duluan ya.
Ini apa? Ibu puisi gua. Kamu dibaca ya. Iya. Terima kasih ya. Sorry. Jadi kamu. Teruntuk kamu yang tiap sore kulihat di pojokan taman itu, maaf saat kutemukan bukumu dan kubaca puisimu semalam. Nona, terima ucapanku dari hati yang paling dalam. Cinta memang tak sopan, datang tanpa permisi, pergi tanpa pamitan. Itulah yang kurasakan pada dirimu, yang selalu buatku ingin tahu lebih dalam tentangmu. Aku sudah yakin karena intuisiku selalu mengarah kepadamu. Nona, lalu mengapa sekarang kau menghilang dariku? Kursi yang biasa kau tempati sekarang serasa kosong tak berarti. Jika karena sikapku yang melukai, maafku yang paling tulus kuucapkan padamu kini. Maaf, aku tahu kau tidak bisa bicara, tetapi diamu adalah emas bagiku. Lalu, aku ingin mengucapkan satu hal lagi padamu. Ibumu, dia orang yang hebat. Terima kasih untuk ibumu. Telah melahirkan dan membesarkan seorang wanita yang kuat dan berhati malaikat. Jujur, aku rindu padamu. Dari aku, pengagum dirimu.